وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазотехь хьахийра, Ухьуд гӀазот дийцара кху дӀадахана селхана. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь волуш 13 шо даьккхина цо, цул тӀаьхьа Мединате хьавеанчул тӀаьхьа кхузахь 10 шо даьккхина цо. Кхуза хьавеанчул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шадолу дахар тӀеман чу кхаьчна дӀадахана ду 10 шо, 10 шар чохь 27, 28 ша юкъахь волуш гӀазот дина цо, ша воцуш шен асхьабаш дӀабахийтинарг 61 тӀе ду, 61 тӀе ду, 61 гӀазот дина цо. 10 шар чохь. 10 шар чохь цо садаӀана а дац. Аьлча, Маккахь волуш кхин паргӀат вацара, пайхамар доьссинчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, Хадижас садаӀа аьллачу хенахь, тахана хӀара де дӀадаьллачул тӀаьхьа садаӀар дац аьлла боху цо, لا راحة بعد اليوم аьлла. Тахана хӀара де дӀадаьллачул тӀаьхьа кхин садаӀа боху дӀадаьлла аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо деш долу даӀват царна новкъа хӀунда хилла? ХӀунда аьлча уьш шайн цхьа низам долуш Ӏаш бу хӀара нах, хӀокхо тӀе а веана, хӀокхо дайшкахь дуьйна хьадахьаш кхин цхьа низам ду, кхин шадолу дахар хуьйцуш ма дуй кхо. Кхин хьалабевллаш цхьа нах бу, кхин лелаш цхьа Ӏадаташ ду, цхьа низамаш ду. ХӀокхо ван а веана, ша дерг хуьйцуш ду цо. Динехь дерг хьалха а доккхуш. ТӀаккха цундела и къобалдан лууш ца хилла цара, шайн риба а лелош, шайн къаьркъа а молуш, шайн зудабераш халха а дуьйлуьйтуш, шайн хьарам болх лелош, нах баца а беш, лайш беш Ӏаш болу нахана, хӀокхо тӀе а веана, хӀокхо шадерг мегаш дац, и хьарам ду, хӀо шадерш цхьатера ду, Делах кхоьруш верг бен цхьа а лекхар вац аьлча, массо а цара царна мел чӀогӀа хеташ долу хӀуманаш шайн дохадеш ду цо иза. Цундела Абу ЖахӀал аьллачу хенахь, цхьана Маккин элехь, Ӏутба ибн РабиӀас аьлла боху цунна: «Витийша и стаг», аьлла. «خلوا بينه وبين سائر العرب», аьлла. «Кхин болу Ӏарбошна витийша», аьлла. Цо толам царна тӀехь, толам баккхахь, «فالنصر نصركم والعز عزكم», аьлла. Цо баьккхина толам шу хир ма бу, шу къурайшан вац аьлла. Цара дӀаваккхахь сацавахь, «فقد كفيتموه بغيركم», аьлла, шу боцуш кхечаьрга сацор ву-кх аьлла. Ӏадвита аьлча. Шен дин хаьржинера цунна аьлла. ХӀа, аьлла Абу ЖахӀалс: «لو كان رجلا اختار لنفسه دينا واعتزلنا لهان الأمر كمن فعله من كان قبله», аьлла. Стаг шен дин хаьржина, вайх дӀа а къаьстина, йистехваьлла Ӏаш и стаг валахьара, хала дацара, хала бацара болх аьлла. «ولكنه يدعو إليه», аьлла. Дине кхойкхуш ву и, нах кхойкхуш ву аьлла. Цунна цхьа а тӀаьхьа хӀуттуш ма вац, шун тӀаьхьа дӀаваьллий бен аьлла. Шай. ТӀаккха и Макка хьавогӀучу хенахь, Маккахь волуш дуьйна цунах тӀаьххьара пайхамар тайпано ларлуш хилла, кхин хьало аьлча пайхамар девашас Абу ТӀалибас дӀалуш ца хилла иза. ХӀунда аьлча стага тӀелацар, стаге гӀуллакхе хьажар, церан чӀогӀа сийлалла долуш хӀума хилла церан. Ахьлул дживар олуш хилла цара, нахе, нах